quand t'écoutes les Marseillais à Cancun... Que célèbre-t-on le 11 novembre ? La fête de la musique ! Voilà, bon bah tu comprends qu'il faut pas déconner avec l'école, merde ! Willy Revelli met les points sur les i, matin, midi et soir, sur votre France Bleu ou francebleu.fr. Vous l'avez vu, après l'Irak le week-end dernier, cette semaine, Emmanuel Macron est donc de nouveau en déplacement dans une zone de guerre, Marseille ! Marseille, le chant des cigales, le roulis des vagues dans les calanques et le cliquetis des glaçons dans le pastaga du midi. Oh, on est vraiment bien. À son arrivée à Marseille, Emmanuel Macron a été reçu par quelques « ouh ». Ce à quoi il a répondu « bah ouh, ici dans ma voiture ». Car un peu d'humour, ça détend toujours l'atmosphère. Faut dire qu'il provoque un peu notre président. Sur sa voiture, il y avait un drapeau bleu, blanc, rouge. Ça fait quand même 2 couleurs sur 3 qui sont celles du PSG. C'est normal que ça énerve un peu les gens là-bas. Mais bon, pour être honnête, il s'est aussi fait applaudir en arrivant dans un quartier nord. Ah bah oui, l'autre depuis 5 ans, à longueur de temps, il pousse les jeunes à créer leurs propres entreprises. Manifestement, le message est bien passé hein, auprès de certains. Bien, mais pardon, il était quand même temps qu'un président s'intéresse à cette magnifique ville. Enfin, c'est pas possible ce qui s'y passe. À Marseille, avec l'insécurité, il y a à peu près qu'au stade Vélodrome hein, que tu peux te prendre une balle sans que ce soit mortel. Si t'es jeune pour t'en sortir, il n'y a que 2 moyens, réussir ton bac ou rater la bac. À Marseille, des écoles sont dans un état de délabrement avancé. Tiens, pour te donner une idée, elles sont pires que Jean-Claude Godin. Pourtant, quand t'écoutes les Marseillais à Cancun... Que célèbre-t-on le 11 novembre ? La fête de la musique ! Voilà, bon bah tu comprends qu'il faut pas déconner avec l'école, merde ! Non mais franchement, Edmond Rostand, César Fernandel, savaient pourtant bien commencer à Marseille, mais qu'est-ce qui s'est passé, bon sang ? Écoute, moi je te le dis, je t'aime Marseille, voilà. J'aime les bras de ton soleil bienveillant et la voix de ton accent chantant. J'aime tes couleurs, les yeux bleus de ton ciel, les cheveux verts de ta mère, la peau orangée de tes toits de terre cuite au jour couchant et le blanc fouetté qui épouse ta calanque avec sa roche de mariée. J'aime poser mon nez sur l'odeur saline de ton vieux port, mettre ma main sur ton panier bien garni et mes petits pieds de monsieur sur le chemin de Notre-Dame qui me regarde. J'aime ta mixité millénaire qui accroche l'âme et tes dizaines de langues entendues au coin de la rue et qui me font voyager sans partir. Entre modernité et héritage, tu es le monde. Tu vois, je t'aime Marseille. Et c'est un Parisien qui te le dit.